Zot gagn boukou kaz zordi, dimoun pe gagn larzan. Me eski zot pe resi roul zot lakwizinn? Zot pe resi roul zot lakaz? Pa pe kapav. Lafin di mwa, avan ariv lafin di mwa, dimoun nepli kone ki manier pou fer pou pey leson, pou pey bann komision, et cetera, et cetera. Me par kont, alepok, mem dimoun pa ti pe gagn boukou, boukou larzan, dimoun la ti pe resi save inpe larzan. Zot ti pe resi save inpe larzan pou fer lavenir zot zanfan, pou pey ledikasion zot zanfan, pou fer enn avansman, pou ranz enn lakaz. Me zordi, sa andetman ki finn ena la, toutotour, ek tou bann dimoun, li vreman navran. Zordi, mo pou koz lor trwa aspe. Bann gran dimoun. Nou ena boukou bann gran dimoun pe asiz la. Sa pansion la ki pou ogmante, zot pansion pou ogmante par 1500 roupi. Mo kone dan enn lakaz, parfwa 100 roupi li fer enn gran diferans. 1500 roupi la, li pou fer enn gran diferans pou lakaz. Dayer, dan zot manifes elektoral ki finn deor 2 zour de sela, se sa? Dan sa manifes elektoral la, ena tou bann mezir ki sa gouvernman la inn met sir plas pou sanz zot lavi. E si zot get sa bann mezir la bien, se enn promes ki finn fer zot. Enn promes pou sanz zot lavi. Se pa enn gran promes ki pou dir, "Ok, dan 100 zour nou pou sanz ou lavi." Me inn fini gagn 9 an zordi, lavi pa ankor sanze. E si zordi zot pe trouv mwa lor sa platform la, se parski mo'nn realize ke ce sont que de faux promesses. Depi dezane e dezane, mo pe lager personelman pou la demokratizasion de lekonomi. Tou dimoun kone, tou dimoun ki swiv laktialite, zot kone ki kantite mo'nn bizin lite pou sov mo biznes, ki kantite mo'nn bizin lite pou mo resi survive dan enn lemond kot ena bann gro rekin, zot manz bann ti pwason. Alor, eski nou aksepte sa sitiasion la? Eski nou pou bizin aksepte touletan res sa ti pwason la, kot gran rekin la nek vini manz nou ale? Eski se sa ki nou le pou lavenir? Se sa ki nou le pou nou bann zanfan? Eski nou le enn lavenir kot pou ena enn esklavaz modern? Esklavaz modern, seki vedir ou pou res enn travayer toutlong ou lavi. Kan ou pans pou fer enn antrepriz, zame ou pa pou reisi. Di moman ki ou pe koumans grandi inpe, bann gran la dir, "Ey, kifer li pe fer tousala? Kifer li pe ale, li pe fer tousala? Nou ki bizin pran sa, nou ki bizin pran sa aktivite la." Mo bien rapel, Misie Lutchmeenaraidoo, ki pa pou bliye, dan enn dine, mo ti ena loner asiz akote ar li. E li ti dir mwa bann mezir ki li ti mete alepok pou bann antreprener. Li ti dir mwa, mem si sa 100 antreprener ki nou pe ede la, mem si tou le 100 pa vinn bann gran antreprener, pa grav. Si ladan trwa ou kat inn resi vinn bann antreprener, zot pou kree bann lanplwa pou bann leres. Li ti dir mwa sa. Nespa, Misie Lutchmeenaraidoo? Hein? Alor, sa sete bann om de vizion, se bann dimoun ki ti ena enn vizion pou lepei. Mwa, kelkepar, mo ti enn antreprener, mo'nn koumanse tre zenn. Me zame dan lepok de Sir Anerood Jugnauth, mo pa'nn bizin lite. Mo pa'nn bizin lite pou sov mo biznes. Me depi ki travayis inn pran gouvernman, obstak lor obstak. Pe bizin lite, pe al pas tou mo letan dan lakour pou defann mo biznes. Eski li normal? Se bann sitiasion ki pa normal. E la, kouma Misie Mathura inn dir ou, mo ti al swearing in ceremony de Modi ji. Kone, se le gran lider de Linn. Mo krwar zot tou kone Modi kisannla. Kan mo pe asize, kan sa bann la pe fer bann promes, zot pe pran zot oath, kouma dir sa, pou vinn bann minis, pou servir lepep. Kan sa bann dimoun la pe dir sa, mo pe asiz laba dan lodians, mo ti asiz enn tipe deryer, mo pa ti ena plas devan, ti ena bann VVIP, mo ti asiz enn tipe par deryer. Lerla mo pe realize bann zanfan kouli. Mo bann granparan ti vinn dan Moris kouma bann kouli. E zordi enn zanfan kouli ti pe asize dan Linn parmi de gran e de gran dan Linn, pe ekout swearing in ceremony de Modi ji. Sete enn gran, gran zafer pou mwa. Sete enn rankont avek listwar pou mwa sa zour la. E kelkepar, kan nou ena enn lider kouma Modi ji, e kan nou inspire par enn lider kouma Modi ji, malerezman, mo pou dir ou, nou pa pou kapav soutenir enn gouvernman de travayis, kot zot tou kone, zordi nou pa pou fer enn desin. Nou pa pou fer enn desin, nou pou fer enn lapel tou bann madam ki pe asize isi. Se bann madam, zot koni pou enn bann gardienn de bann valer, tradision e kiltir dan nou sosiete. Eski nou valer pe sovgarde? Eski nou bann zenn fi, sa bann role model ki pe kree la la? Eski nou anvi nou bann zenn fi swiv sa bann role model la? Nou pa anvi. Sak papa ki pe asize isi, mo sir zot pa le zot zanfan swiv sa bann role model la. Me ankor enn fwa, mo pou dir zot enn lot zafer. Bann dimoun ki pe asize isi, se bann dimoun ki deza konvinki, se bann partizan de MSM. Seki mo pou dir zot, al zwenn zot fami andeor, konvink ankor sink dimoun. Parski enn ler de sanzman inn vini e ler pou sanze dan sa pei la. Inn ler.